Papi ke. Chaphan don te tuni shutdown jong ahin. Inge, chaphan tu ka don. To di ham lo. Tai. No mai to di ta ta. Hung no, hung no. Hung to, hung to, hung to. Ipi pi thusoh thah nan po hana mo? Adang la ke hin. Tu chun gal a i kilungtuna pen u hi, kilungtu louna pen pau hi he tu chu la. Tu chun gal a hi. United in the front line. Divided in the church. Meithal gen jang hi. Asan jap jap le, hallelujah khu sang jap jap min tin. Meithal ol gin le hallelujah khu nim jap jap. Upa ho khun na. Hotel a tu ho khu mi thase ti ve tau. Thugu ipi ham khat aja nom teng le hotel hin bel ve tau. Ei chu ka ve leu chun. Amo la mu na pin pa khu. Cheng khat jong siang lou ba cha don ni lung ke ti. A hotel neite khun athei da behseh uvin tin. Akot mai uva khu media person not allowed ati. Minu khat chu ajipa front line a um sung sia chu Pathen a hat dan chu houin a khu chen tho jeng chu. Chowkidar pan kot kha phat jong he dom dom u te ti le. Ka pa in a ka chen lou le, koi in a ka chen dam ati. Ahi chu chu, ajipa front line a ahung kilen nia phat a chu, houin a khu arambai ho quarter a vahsah kit. Akekel hon ma, athisan pe dinga, relief camp a mi agahol lou le, nupi khat hung don. Boi, keiho hi, numei chapang ngen kia, thisan naisan nei jong kium lou. Ahile kekel pan jong. Kati le nopi chu navangse na ve. Nilhah le, upa ho le gollhang sisi. Sa kha kha rop dia tiu chu me kekel complex a ti le. Ahile cha chu nupi nu jong. Kei lhasam e kiti vanga boi, so chun kipang jou na ve ta ti. Juban bol ho nupi khat chun. Ajipa phone aga bol a. Hilanga chu nung hi o, hilanga chu nung hi o, mingol duty kiding ahi. I be teu in tam langa chun vel tang a, aga ti. In lhang pa ti chu nan po na em, aga ti. Jingkah khat jong hi nupi khat hi ahung thodoh le, ajipa hin aum talou. Ama jong lungdong val in tin phone abol hi chu. Hoiya na um ham ati le ajipa hin. Ka boi e front line a ka um e ati chu. Ama jong chu ipi front line ham ta chu akhul akhul le. Jing ju don ho jep dinga na gol lah uva chu amasa pen a na pang hi chu. Dilip kia mamo khat in. Ana ne le. Sung chang khat ne kha. Ka chu. Kekel a an gamla bol uva. Sung tuma mi va a. Kuki Inpi hon. I khu, i khu haosa hon i jot diu te an tiu le. Haosa pu khat jong chun. Iti dan a khu mi hijat kitol ding a ta lungkham kei. Ahile. An khul, an khul u le. Ajinu toh amani seh hi a. Hiche chu ajinu chu athat lel kei dan chu. Eimi nupi khat hin. Meitei tol ho. Kaiku khu hoi sa dan chu. Kaiku, Meitei tol la kaiku kadei pen e. Chu, atu ti sei sei jing. Kaiku hoi kasa pen e, kalung ase na. Tu ti sei sei jing pha, ajipa hung lunghang ta chu. Hung dingdoh a, ipi ham kaiku ase nasei. Chi hi me kaiku. Ai, chu phat na, ajinun malou. I malou thei dan a. Kin Jamkhothang kalkah ho kati po. Moreh nupi khat toh, Lamka lang nupi khat kihou hon. Moreh nupi nu chun, "E, nang tuni Moreh bazar la kaga che le, Meitei commando ho chu kati pon lha jing u. Kakichat behseh a kahung jam ahi te. Cha che Lamka langa nun. E nang, na vangpha tave. Meitei lim kimu louna hibang sot ta a, aga ti. Ahile, Moreh nu chun, e nang, GPay a chun cheng 10 nin thot tang o, lim nan thot inge aga. Kabo pia, pade chu ni he no chu na. He, he. He, he. Ni ha phone kabol a. Kalung kima. Ita non. Meitei ho an chang in mi na tha pi pi jing ho kati le. Ahile man jang. Lamka lang ho ban hiu chula. Mial mai tha ding jong le. NP va se se na tha ding na ti ji va ka lhau he ti chu. Nupi khat hi. Chin khulam mina hu. Phat sia chi, lunglut lheh jeng dan chu. Nikhat chu chapa an neh kona hi umlou. Ka chapa chu aga kou dan hi chu. Ama kot benga chu sal kenga. Ka chapa ka kou e ti le. O, Chin khulam. Ka sei kit le thau min len. I pan pan na ai chinu banga chu. Pon pen ta pen la ngai chu le. Nupi khat hi. Gal sunga hi neh hah tho hin tin, hahsa hin tin na. Ama jong Pathen koma tao hin tin. Pakai, khutsip jong hi 50% discount nei bol tan, ati. Sei tang, nupi nun khutsip discount ati vanga chu. South langa kona khu relief material panpina hung tam hung behseh ta. Pastor Solomon khu, ani changin akhangtou tultul jing e chu chu me. Arambai ho le Meitei le Punoi, kho khat abul u. Ahile missionary box a sum de ti cha ginchat pa pa cha ke chu. Ahile MLA pa hi sum tam de ti ginchat noi. MLA pa chu ticket chu phe lottery la deu he. Lottery an la le. Pramod Singh kila. Ai chu. A to hon le a chu ka chu chiang a le le me. Kho ti ta le. Ke le palum lang interview bol de kho ta ka ne wana na. I tau tau le an um nan ga ding do an ta ding na. Khoi to, khoi to, khoi to. Khoi lang ko interview na bol ko nam. Sei to ti te. Nga thu lam lo kya ti. Hoi lang interview koi pi tia kun na ngan sian na interview bol na sian. Koi ngan si da mo. Nampi ngailut na jal a miching mithem ho chom le le interview kibol a. Cha kun na chu subscribe hung kibia. Yo dang pha chu me kiti chu me. Oh. Lun te lo lunglhei mo ke kiti no loi ji dan ho na. Ipi a kei loi ji, ipi ka suhkhel u bong. Itia journalism training na bol a nangin interview mi na ko. Mi jouse hi interview kimu bol bol thei nei sa. Ei chi min subscribe in bol ding ho pu deichatna chu gamtin mi chu interview bol le le ngai am. Ami le min camera na rop va interview na ko va. Hiche a hi boina lou ri, boina na kihol lou chu na thei lou hum. Thil chu abol lou ding kha an bol ta le. Akijumso lou ding kha an kijumso. Akipel lou ding kha na kipel sah thei chu. Volunteer ho mina jechan ding hung kisei doh jong chu gel kham seh chu na. Lo pa pi ke boi lui jechan nungjui a jechan na ti jong chu akhang kikhel nungjui a chu ahilou beh na sei bou chu. Ipi chu ama hi mo. Jechan chu gul lui gul thah mo. Gul lui gul thah thu kasei a, ipu ipa jechan dungjui a ijechan diu le, ipi ngai a nasam na katan u. Gal nei nei chu la. Ale training bol jao nei lo, ipi training bol a jao na hi ang na koi ki. Jechan chungchang thu ang isei tah tah vang ngai thei di di lou pu chu. Masang pun khon chungchang thu a. Khut khat na sei uva, Ahile, asum lona di, asum le pai holna di lam talou. Ani la cha hung hah ta. Ahile, nute ho ben ne pun akhot uva, ni le cha be chona pan jong le. Achi tei lou chu pai um talou. Sum holna mo a hung hah ta. Achi phat na koi je chan mala. Ta chu kichepi kit ta chu. Ithei lou pi seina na vang uva. Achi kiu hilou dang dang jong. Ichan jou lou tama tam ta chu. Zo United iti hi na ma uva. Jechen kiti pa hi. In ichan jong, i u i nao in ana cheng talou. I u i nao chan ho jong chu in ana kicheng talou. Hiti a hi mix culture hi ta jeh uva hi. Abeh khat a in pecha teng tunga bol tuntun jong hi. Hithei behseh lou dinga kagel chu. Vuisa nem lai lai kikhu nita. Na jo tho chung khat va dan le mol ha ta na ta va. Nangma chung hita le na kihet mo sa. Hichu dan le mol hum. Vulon talou thusim chu ipi ra kion mo da. Ahui hui a pasi nu loi ta ta ya chu thu la lang si. Wa kei chunga chu kin ni ma. Ipi mo mo kibol kilung mo. Gal le tui le nampi hi nu subscribe bol kiholna di lou pi chu. A gal le tui lai vanga chu sei dinga lom kisei in tin, sa dinga lom kisan tin, bol dinga lom bol in tin. Ana hon chi chance la na min phet kiholna na nei pa chu chu kisei chu ni thei lou. Len tel ti vanga lamkai machang het pha lou pi chu. Kala, yang si suma mo su su ba chum. Kuki volunteer ti le, yo yo so volunteer hi la. Tu chung kala volunteer kiti hi. Sam chom, sam sao, thing chung, thing noi. Abona hi thakat chi hi. Ai chu chu la, mi yo si volunteer ki ya. Ai chu khat ni na chang wala chi ti. Mi hello bia chu le kha mo su su thei dam. Pasei, lo tabang, lo lo tabang khat di chipi go hi ve. Amin, japi het dinga thusoh an bol pa chu. Nampi ogin ahi ta ja bol ngai. Iti di ta. Ke he. Yang kiti chom de. Nang thu thu chu ta. Subscribe bol chu pamai chu bol lou ding ang chu. Nampi ngailu lou nei, nei lou pi chu. Subscriber ngailu nei chu. Ai chu kisei chu na. Ngalap be tam pasei. Pati le. Nampi a pha chom chom ding bol tau te. Na. Di chu. Apha pha bol di chu. Apha in bol ta le min sei siang le. Athu nu me. Asin bol ta le. Min sei siang le na di sat nei chu. Tai nampi a ra pha pha bol pha nei chu. Apha e, apha e. Chu. Thil pha bol u tei. Ui lon chi gu ne na. Toring nei lou banga mo va va ne na. Toring ki to cha ya hung ki hung do cha la. Lom chan nei lou ma. Um ngu cho ba o. Hello, hello. Hindap pita, hindap pita. Min a chol ni sang mang ni a tui ti chin. Kan ba me. Pi lom lom jong chu na na to hin na nai. A kitong in hum kia a tua ni kito e. Don mo, don mo. Jan ha interview kha pian chu. Ko gel gel le. Ka lung ol nat lou cho. Ei pi nang a tum bia chu chu ti pu nen ha. A tang gu la hlang pian a chin diu kisei. Ei ni chunga ha him jing ke hi la. Mi koma la ui gucha bangin tin. Amidang umlou chu, ipi pe kisei ding. Amin kai suse lou chu, kamu sei jong hua kati teu na. Hello. Min la sim, la bol, music. Ipi kam tin bol ho jouse hi sei chu. Anangin interview bol teni seh nasei a chu chuti ma hon chu. Kasei ta chu la, akoi akoi jong leu chun subscriber holna meimei in thil bol hi natong hih un kati. Ahin, gal lai tul lai hi jong le, boarding a lom ho chu bol mo ahipoi kati a, ahop soh kei a kasei ta chu. O, kibol lou chu chu lampi ngailutna jal a kibol chu la. Lampi ngailutna na kitong chu me. Akaro jousen, nampi ngailu uvin la. Nampi lamkai that ngam leuva nampi ngailu loi. Ahoubung lamkai that ngam leuva Pathen ngailu loi. Asopi asanggam that ngam leuva gam le nam ngailu loi. Demand le warning toh kikhen kang thei lou te. Achi le sei te koma ipi kisei le ipi phachom ding. Atang chu kei that ngam leuva hung vai kon nei chu le sei te. Thip uvo, kaja nom tahi. Jan hi a thil pha bol kipan tau ti, iti u lou ham. La tua chu igel khom diu chu la, ipi a ipet dom chu ikihouto diu chu. Thil pha bol ding iti sei vang a, kahe tahi. Sum hi chu, sum lou imacha hithei hi. Asum chu ngai dia ta, hijong le ngailutna umlou le, asum chu vana hung thi ding neisa ham. Palum, iti ngai in ngailu jong le chu. Nasakhao toh hom kalse chu hoiya nakila ding ti. Thu kisei le kile kilou in mi nil jin tin. Kigel tu chu la kisei jui chu me. Ta chu, thil pha bolna chu papi kei la pasei chun sum angai in. Palum chun ngailutna angai e. Ti nei u chu na. Ye te. Ngailutna chu natoh bai a athisa chu me. Sum lou le hoilai pi natoh ding. Hoi yo di jo am thusim khat hin sei ting. Ngai ta, ngai ta ta vano. Hin sei tang o, hin sei tang o. Ngai te. Ei mite hi galhou te hi va. Tu chung i boi u te ke to chat ding khat thusim khat na mai. Pasal khat hi, mipa khat hi, chapa khat nei a. Hiche chapa hi gal a hung thi ta, gal masa. Gal a hung thi phat na hi, ahile, amounu, ajinu, athipa jinu hi a in la kile kit ta. Ama hin chapa ni dalha. Ama le gal kun thei talou. Ahile atute ni la gal kun dia vachet kit. Amaho hi le apu hin touna po, longkai po, pucha po, asa a kivah u hi chu. Hitabang phat hahsat lai tah hi, a in mai a hin, touna nasah le. Ipi thu ta. Tulai langa meichang alhom tai ati uva, lam lamkai hon, insung a meichang 100 khat beh choh ding ati uva, hiche chu kahung hesah chu la. Meichang lhahsam na hi kisei ding kei ta o. Meichang chang khat, melma khat iti uva. A meichang lhahsat, a meichang hahsat gel masa lou a. Kihahselna joh, kimasat sat. Melma chu lakh 50 ahile, meichang chu lakh 200 ngai chu. Ei, tiang le na kiki ho. Ei, ang, ga thei ki thei. Ai, ba kilo de ha. Hung kingaito ta ve ta. Cha chu ajinu le khomi te hon itia kham vang uva chu nampi ngailutna pa chun ajo behseh a. Hichea chu adahpi hi akichoi a, Mahajon pa koma ajot ta chu. Pu, hoilai nache ding? Kei jong boi. A nangni la gal kun pha nahi hon lou. Kei la gal kun thei kihi talou. Ipu ipa gugu hi kaga ju kit ahi. Majon pu. Ka sei sei chu chi hi. To, to, to. Kati. Ta ching nei gun lai pi na mo ju ham. Koi koi le chun tupa ni nei a mo lam na hung kichen di hi me. Khang li ka hin chin hi ta. Tu chung boi gal ji a hi lan ding a kinei lou ji a hi. Hichi hi. Ju ing ting. Ka tute ni mina dingin meichang kicho hen ti a hi. Ka pe doh jing hi ta hi. Na kipe na pi chu sang ta mana. Tuta na kipe doh mong mong ahi le. Na sei da jong, na sei jat jong, na nial dang ka tin. Na sei jat chat na pi ta nge. Henge, henge, Mahajon pu. A nang le kei la kibang lou va. Na sei jat chat. Hichu ahi Mahajon pa jong hin. Kum ja nam khat anei gun khat an pulut. Nampi akhohsahna angailutna chule. Ama dinmun pa hi akigel a le. Athilpha bol chu. Ama dinmun pa akigel le. Ama hi mu thei lou ta chu. Min nampi ti ngailutna, kini ti ka ngailut ahi te o. Min anei sun, akhang thil a chu a, nampi a ding a tu doh le. Kin, ka nei val, them them ka tu a. Nampi ngailu pen a ka kigel hi, di po ta. Ama nampi ngailutna jeh a joh jongle, mihem lungthim nepna behseh ho hi sum kipe sa jongle, kinungpi tante. Pipi le khoval ha, nga popo ding. Ei mei. Ei, hung tu, hung tu, hung tu. Ipi thu ta. To, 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 kho he. Chan tu, chan. To, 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 kho he. To, to. Mahajon pu, ipi thu hita. Da nan le choi kit a. Oi pu, hiche da pi hi kin cho thei pong e. Nangma ma na kinung koi dei tai. Kati Mahajon pu. Galgam a dinga asum kimang chai ta. Atua kin chi chu iti hoilai sum kala a kalhat ta. Hello, hello, oi pu. Kin sum tamtah kanei. Ju thei jong tamtah kanei. Gam le nam a dinga jong pan kala tho. Ahin. Kanei val ho them them katu doh jeh a kei hi nampi ngailu pen dan a kana kigel le. Nang thilpha bol le nampi na ngailut ho hi kagel le kajahcha a. Kanei lah a soma khat jong tudoh lou pan. Nang nalung oimo a, nang kakasah ding pa hi kagel le kaki oilou chu. Oi pu. Nang banga hagou gil lai ju a, nampi natong kahet masat pen nang nahi. Chia chu. Da jong kikoi in lang. Sum jong nei nung le dan. Kei ka in mun li kanei hin, li lah a khat khu ju in kating, meichang chohna dinga, pi lha dinga, ti a pha kai tai. Amin hichan a chu, anampi ngailutna. Apu gou, apa gou kisan. Tia chu, icha lou hila, gam le nam a ra pi lou ding ngai chu. Papi kei le pasei in. Sum mu masat teitei na tian chu ken. Nom mo kasa chu. Ngailutna a toh di ja. Sum a toh di lou pi chun. Ahile tua chu ipi ti panlah diu ham. Thusim a meichang chang khat, melma khat ti khu kalungthim tong kha kei bou e. Meichang chang khat, melma khat iti vang uva, arambai mit leng sese kapna di jong inei lou. Ata chu, ivaichat nu ihol phu nu, koima mo kei lou chu. Hijongle, ipanna thei pen diu chun. Subscriber ho le sponsor ho jal a chu, eiho jong tuni chan geiya machal chal ihi jiuva chu. U le naovin, ithilbol ho amu jal uva, ngailut jal a 1000 2000 eipeh ho toh in boh sukhom lele utin. Episode ivetpi ho, sopi sanggam ho jal a, YouTube ma sum 1000 2000 hung lut ho. Chu chu, sukhom thei thei sukhom utin. Meithaipi sum santu bangin toh lut utin, meichang beh cho te ti chu. Kei idea ahi. Aphai, aphai. Tui bol le diu hi. Bol le diu. Tua chu koi koma iti bol diu ham Pase, hin gel tang o. Pase hin gel tu, chu akinom sot le apha e. Seitam dim lou, tua chu volunteer sese hi alhangpi a Kuki Inpi na vetkol hi a. Hichu suhkhom uva Kuki Inpi khut na het u le. Kichai ta chu. Ipu ipan, igol paipeh a ihet le, ei paipeh jong adim e, ati hi a. Tuni chan a hi, inam miten jong, ei paipeh a ahin het u hi a. Eihon jong, khatvei beh hi, nampi paipeh a ihet diu chu thil poimo. Hichu, hichu. Ahi chun bol leu hen. Akhang lina chan dahpi ju pa lom le kipha ahi. Jongle eima lungthim chu themkhat nom jom dam ti chu kagel e chu, dih chu, dih chu. Ahile, chiu tin, Kuki Inpi lamkai chu kimupiu te. Panpi ngaite ho panpi dingin, ngailut kholhang ahung kisam e. Gilkel dangchah thote ho kana o, jalou kisa a donlou va i koi diu ham. I gol paipeh a, i gol paipeh a, i het masat le. Eima paipeh jong, eima paipeh jong adim tei ji e. Pai khat pai ni jing cha jong thil lentah abol thei e, pankhom thahatna, ngailut galjona. Koima a chang a phathei umlou. Songpi songchan kithetto dildel in. Nunau chapang in genthei thona ho. Ngailutna vanjal sanglouva i um. Pankhom tha.